Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Adapeza ndi mkazi wa wina. Ndi pamene ndimafusambo achamira mwapanga chani zimene zini mwana ndilowera nawo kuti ndekhandeka ndibe chokudya china chilichonse. Kena kuposa khalisa panatokera Modetsa kumpanda kuja ndikulowa kuyamba kunimenya. Ndipo nafusamu kunimenyera anje apikeso kuzowa kuti wapeza mkazi amene anali ngati anthu folo. Ndikununjikira usiku kuyamba kunimenya. Kena kunasiya kuzindikira china chilichonse kuti ndili malo ati napezeka kuti ndili ku chipatala. Pano pasi mpeza bwino chifukwa chakuti ndingotaya magazi. Ndi pamene ananditumizira kuno ine moyo wanga wakhuza chifukwa moyo wanga ulodandaula kwambiri. Poniphera sogolo langa loyenda. Mata kupanga kena kalikonse ni mwananga uchakumwa mdyesa. Kumaniphera ufulu wanga sine kumayenda ndigwira bwanji ntchito kuti ndimudyese mwananga. Ndingofuna kuti abo mango ndithandizira pa nkhani imeneyi. Munani basi choyendera nzitha kuyendera. Anthandizeni mwana ndibe china chilichonse chokuti ndingampase kuti ndindeka. Mayanga anali tinali nawo kuno ku chipatala. Wakana ku nyumba ndangoti nanga ndizitani. Ndi pamene apita kuntchito kuti mwina azithandizira. Ndinabwera kuno ndicho tinalibe chokudya china chilichonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.